tham ib los ho puas laib. Koj xav tau koj tham los laib os. Laib kiag koj xeem koj muab tsi? Koj muab muag los? Es nyob qhov twg tuaj? Los, noj tsiab 30 2019 no muaj yam dab tsi zoo siab tshaj plaws koj tuaj rau no? Os, tshuav ib yam thiab os. Es tuaj rau no ne, koj tuaj nrhiav phooj ywg los tuaj nrhiav leej twg os? Nrhiav tus hlub los? Los, yuav nrhiav tus hlub no nrhiav txiv neej los nrhiav poj niam na? Txiv neej los? Es ntawd hais rau koj muam tias koj nrhiav peb cov txiv neej no yog koj nyiam tus zoo li cas? Loj siab los yog qis taub los yog tus kom siab rau koj los yog tus ho qis rau koj? Siab rau koj los? Yam dab tsi ho zoo tshaj plaws rau koj hais tias tuaj ua phooj ywg los yog nyob rau lub tshav pob los yog lub tsiab 30 no, peb cov txiv neej ho zoo npaum li cas thiab nej cov ntxhais ho nyiam tias tuaj nrhiav seb puas tau ib tug hlub thiab no yog li cas? Los, ua li ntawd mas zoo siab rau koj muam tias yog li ntawd xyoo tshiab no los yog koj mus ne, yuav nrhiav tau kom tus hlub mus ua lub neej los yog tseem hais tias yuav ua nkauj xwb nyob los yog tseem xav kawm ntaub kawm ntawv ntxiv thiab? Ces yeej tsis tau paub puas yog? Los, zoo siab rau koj muam na, kuv xav nrog koj los ntxiv mus thiab. Noj tsiab 30 ne, nej cov ua ntxhais yog cov ntxhais nkauj Hmoob ne, nej ho xav li cas thiab lub tsiab 30 los txog zuj zus los yog yuav dua zuj zus lawm thiab? Muaj yam dab tsi zoo siab tshaj plaws rau nej, ho yog muaj yam tsis ho tsis zoo siab rau nej thiab los yog dua zuj zus lawm ho tshuav yam dab tsi nej tseem ho tos los yog tsis tos ntxiv lawm thiab? Tus hlub yuav tsum laib xwb, tab sis mas ntshe nrhiav tsis tau tau ncaj xwb, tab sis mas nim no yus ib yam li yus lub siab tsis tau qhib xwb, tsis tau laib tus hlub xwb os. Ib qho li ntawd zoo siab rau koj muam na. Noj tsiab 30 dhau mus zuj zus lawm, koj muam tseem kawm ntawv tsis kawm? Tsis kawm los? Yog tos nrhiav tus hlub xwb puas yog? Yog li ntawd ces thov qhia koj tus Facebook rau peb thiab. Kuv mus kuv nug kuv cov phooj ywg seb tus twg ho nyiam thiab no ces kom lawv ho pab hlub koj thiab os. Los, yog li ntawd yog tus no yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob zoo nkauj kawg na, leej twg twg nyiam no ces thov hu rau nws tus Facebook li ntawd na. Zoo siab rau koj muam na. Yeej tsaus ntuj lawm tab sis mas cheem koj lub sij hawm zog, txhob xav li cas rau wb thiab na. Zoo siab rau koj kom xyoo tshiab no ces nrhiav tau tus hlub hlub thiab na. Yog tsis hlub pes tsawg los ua siab ntev thiab na.